Alhamdulillah, dikejutkan Allah meninggalkan lena yang panjang. Dingin air wudukku, titisan menggugur dosa. Alhamdulillah atas hidayah. Subhanallah, agungnya kuasamu, hebat kebesaranmu ya Allah. Tangisku memujimu, meruntun di jiwa. Subhanallah atas hidayah. Mihrabul Quran, ku jiwai kalammu yang suci, penawar hidup dan matiku, suluhan hidup dan hati. Mihrabul Quran, menikmati hikmah yang terpuji, nilai hidup damai terisi. Subhanallah walhamdulillah. Alhamdulillah, dikejutkan Allah meninggalkan lena yang panjang. Dingin air wudukku, titisan menggugur dosa. Alhamdulillah atas hidayah. Subhanallah, agungnya kuasamu, hebat kebesaranmu ya Allah. Tangisku memujimu, jiwa. Subhanallah atas hidayah. Subhanallah alhamdulillah. Subhanallah alhamdulillah. Subhanallah alhamdulillah. Subhanallah alhamdulillah. Mihrabul Quran, ku jiwai kalammu yang suci, penawar hidup dan matiku, suluhan hidup dan hati. Mihrabul Quran, menikmati hikmah yang terpuji, hidup damai terisi. Subhanallah walhamdulillah. Hasbunallah wa ni'mal wakil, cukup denganmu untuk hidupku. Siang dan malamku, suka dan dukaku, dengan kalamu aku bahagia. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafi anbiya'i wal mursalin, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi syrah li sadri, wa yassir li amri, wa halul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Jadi insyaAllah tuan-tuan dan puan-puan sekalian, pada pagi ini kita akan meneruskan bacaan Al-Quran kita pada surah Anfal, surah Al-Anfal, muka surat 177, juzuk yang ke-9 ayat pertama insyaAllah.
بسم الله الرحمن الرحيم. يسألونك عن الأنفال، قل الأنفال لله والرسول، فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم، وأطيعوا الله ورسوله إن كنتم مؤمنين. إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون. الذين يقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون، أولئك هم المؤمنون حقا، لهم درجات عند ربهم ومغفرة ورزق كريم. كما أخرجك ربك من بيتك بالحق وإن فريقا من المؤمنين لكارهون. يجادلونك في الحق بعدما تبين كأنما يساقون إلى الموت وهم ينظرون. وإذ يعدكم الله إحدى الطائفتين أنها لكم وتودون أن غير ذات الشوكة تكون لكم، ويريد الله أن يحق الحق بكلماته ويقطع دابر الكافرين، ليحق الحق ويبطل الباطل ولو كره المجرمون. إذ تستغيثون ربكم فاستجاب لكم أني ممدكم بألف من الملائكة مردفين، وما جعله الله إلا بشرى ولتطمئن به قلوبكم، وما النصر إلا من عند الله، إن الله عزيز حكيم. إذ يغشيكم النعاس أمنة منه وينزل عليكم من السماء ماء وينزل عليكم من السماء ماء ليطهركم به ويذهب عنكم رجز الشيطان وليربط على قلوبكم ويثبت به الأقدام. إذ يوحي ربك إلى الملائكة أني معكم فثبتوا الذين آمنوا، سألقي في قلوب الذين كفروا الرعب فاضربوا فوق الأعناق واضربوا منهم كل بنان، ذلك بأنهم شاقوا الله ورسوله، ومن يشاقق الله ورسوله فإن الله شديد العقاب. ذلكم فذوقوه وأن للكافرين عذاب النار. يا أيها الذين آمنوا إذا لقيتم الذين كفروا زحفا
فَلَا تُوَلُّوهُمُ الْأَدْبَارُ وَمَنْ يُوَلِّهِمْ يَوْمَئِذٍ دُبُرَهُ إِلَّا مُتَحَرِّفًا لِقِتَالٍ أَوْ مُتَحَيِّزًا إِلَى فِئَةٍ فَقَدْ بَاءَ بِغَضَبٍ مِّنَ اللَّهِ وَمَأْوَاهُ جَهَنَّمُ وَبِئْسَ الْمَصِيرُ فَلَمْ تَقْتُلُوهُمْ وَلَكِنَّ اللَّهَ قَتَلَهُمْ وَمَا رَمَيْتَ إِذْ رَمَيْتَ وَلَكِنَّ اللَّهَ رَمَى وَلِيُبْلِيَ الْمُؤْمِنِينَ مِنْهُ بَلَاءً حَسَنًا إِنَّ اللَّهَ سَمِيعٌ عَلِيمٌ ذَلِكُمْ وَأَنَّ اللَّهَ مُوهِنُ كَيْدِ الْكَافِرِينَ إِن تَسْتَفْتِحُوا فَقَدْ جَاءَكُمُ الْفَتْحُ وَإِن تَنْتَهُوا فَهُوَ خَيْرٌ لَكُمْ وَإِن تَعُودُوا نَعُدْ وَلَن تُغْنِيَ عَنكُمْ فِئَتُكُمْ شَيْئًا وَلَوْ كَثُرَتْ وَأَنَّ اللَّهَ مَعَ الْمُؤْمِنِينَ يَا أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا أَطِيعُوا اللَّهَ وَرَسُولَهُ وَلَا تَوَلَّوْا عَنْهُ وَأَنْتُمْ تَسْمَعُونَ وَلَا تَكُونُوا كَالَّذِينَ قَالُوا سَمِعْنَا وَهُمْ لَا يَسْمَعُونَ إن الشر الدواب عند الله إن الشر الدواب عند الله صم البكم الذين لا يعقلون ولو علم الله فيهم خيرا لأسمعهم ولو أسمعهم لتولوا وهم معرضون يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه وأنه إليه تحشرون واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة واعلموا أن الله شديد العقاب صدق الله العظيم صدق الله العظيم. Jadi insyaAllah tuan-tuan dan puan-puan sekalian, di sini ada satu iklan lah, satu iklan berkenaan dengan koleksi buku daripada Ustazah Nur Hafizah Musa sendiri. Jadi insyaAllah pertama doa mihrab, yang mana doa mihrab ni merupakan buku himpunan doa-doa yang pernah Ustazah share, Ustazah kongsikan dalam setiap ceramah Ustazah sebelum ni. Jadi banyak sangat doa-doa yang Ustazah pernah kongsikan. Jadi Ustazah mudahkan untuk kita hafaz ataupun kita dapat memahami doa tersebut dengan cara Ustazah menghimpunkan doa-doa yang pernah Ustazah kongsikan dalam satu naskah buku, iaitu doa mihrab. Jadi sangat-sangat bagus buku doa mihrab ni untuk menjadikan panduan dalam hidup kita. Kita dapat mengamalkan doa-doa, bukan setakat doa, malah ada huraian yang sekali dan juga perkongsian pengalaman Ustaz Hafizah Musa sendiri. Dan ada juga buku
zikir dan doa muslimah. Jadi zikir dan doa muslimah ada juga buku, dalam buku ni mengandungi pelbagai zikir dan doa khusus bagi muslimah untuk dijadikan motivasi untuk kita sentiasa improve diri kita, mendekatkan diri kita pada Allah dengan cara kita mengamalkan zikir dan doa-doa dan juga zikir-zikir yang ada dalam buku ni. Dan buku yang terakhir, buku Inspirasi Merabbi, buku untuk memotivasikan diri kita supaya kita ni lebih, kata apa, sentiasa memperbaiki diri. Jadi baguslah buku ni untuk menjadikan motivasi dalam hidup kita, insyaAllah. Jadi boleh dapatkan ketiga-tiga koleksi buku Ustazah ni, buku Doa Mihrab, Zikir Doa Muslimat, Inspirasi Merabbi. Boleh WhatsApp saja nombor yang admin pin dalam live ni, insyaAllah. Itu sahaja, wallahualam. Alhamdulillah, dikejutkan Allah meninggalkan lena yang panjang. Dingin air wudukku, titisan menggugur dosa. Alhamdulillah atas hidayah. Subhanallah, agungnya kuasamu, hebat kebesaranmu ya Allah. Tangisku memujimu, meruntun di jiwa. Subhanallah atas hidayah. Mihrabul Quran, ku jiwai kalammu yang suci, penawar hidup dan mati. Terisi subhanallah walhamdulillah. Alhamdulillah, dikejutkan Allah meninggalkan lena yang panjang. Dingin air wudukku, titisan menggugur dosa. Alhamdulillah atas hidayah. Subhanallah, agungnya kuasamu, hebat kebesaranmu ya Allah. Tangisku memujimu, jiwa. Subhanallah atas hidayah. Subhanallah alhamdulillah. Subhanallah alhamdulillah. Subhanallah alhamdulillah. Subhanallah alhamdulillah. Mihrabul Quran, ku jiwai kalammu yang suci, penawar hidup dan matiku, suluhan hidup dan hati. Mihrabul Quran, menikmati hikmah yang terpuji, hidup damai terisi. Subhanallah walhamdulillah.
wakil. Cukup denganmu untuk hidupku, siang dan malamku, suka dan dukaku, dengan kalamu aku bahagia. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma lakal hamdu hatta tarda, wa lakal hamdu idza radita, wa lakal hamdu ba'da ar-ridha, wa usalli wa usallim ala nabiyyina wa habibina wa syafi'ina wa zukhrina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi yassir wa la tu'assir wa tammim bil khair. Allahumma anta rabbuna la ilaha illa anta, khalaqtana wa nahnu 'ibaduk wa nahnu 'ala 'ahdika wa wa'dika mastata'na. Na'udzu bika min sharri ma sana'na, nabu'u laka bi ni'matika 'alaina wa nabu'u laka bi dhunubina. Faghfir lana ya Allah, faghfir lana ya Allah, faghfir lana ya Allah, fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Ya Allah, Engkau adalah Tuhan kami. Tidak ada Tuhan melainkan Engkau. Engkaulah yang telah menjadikan kami. Dan kami adalah hamba-Mu. Dan kami menurut di atas perintah dalam perjanjian dengan-Mu. Sekadar keupayaan kami. Kami berlindung dengan-Mu daripada kejahatan dosa yang telah kami lakukan. Dan kami mengaku dengan nikmat-Mu ke atas kami. Dan kami mengaku dengan dosa-dosa yang telah kami lakukan. Maka ampunilah kami, Ya Allah. Ampunilah kami, Ya Allah. Ampunilah kami, Ya Allah. Maka sesungguhnya tiada yang dapat mengampunkan kami. Tiada yang dapat mengampunkan segala dosa melainkan Engkau. Amin, amin, Ya Rabbal Alamin. Muslimin muslimat yang dikasihi sekalian, apa khabar semua? InsyaAllah kita sama-sama memulakan dengan membaca Ummul Quran terlebih dahulu. Ya, mudah-mudahan apa saja ataupun mudah-mudahan ayat Quran iaitu Ummul Quran, Al-Fatihah yang kita baca, tuan-puan sekalian, dapat benar-benar kita hayati dengan sebaik-baiknya. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ar-Rahmanirrahim. Malik Yawmiddin. Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim,
غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. الحمد لله. Semoga semua dalam keadaan fil afiah, dalam keadaan kesejahteraan. Ya, itu doa Ustazah kepada semua, pada Puan Nita Yusof, pada Puan Rozi Huzir, Puan Hasliza, Puan Hafidah Muhammad, Puan Norwati, berkhabar Puan Nur Saja, berkhabar Puan Rosma, berkhabar Mak Sikitang, ya, berkhabar Puan Ummu Khairullah, Puan Nur Aziyati Yaakob, berkhabar Syah Salwa Hassan dan kepada semua muslimin dan muslimat, ya. Mudah-mudahan dalam keadaan baik-baik saja insya-Allah, zahir dan batinnya insya-Allah. Silakan sahabat-sahabat, ya, untuk kita share, kita tag kawan-kawan kita, grup-grup bisnes kita, ya, adik-beradik kita, rakan-rakan sekerja kita, tag ataupun share ke group office kita insya-Allah. Ya, mudah-mudahan ada manfaat yang besar. Ya, setiap kali kita bangun awal pagi dan kita memulakan pagi kita dengan tadabbur ayat-ayat Al-Quran, ayat-ayat Quraniyah. Jadi pada hari ini sahabat-sahabat sekalian, kita akan melihat muka surat 281 dalam Al-Quran masing-masing. Ya, muka surat 281 dalam Al-Quran masing-masing, kerana kita akan melihat pada ayat yang ke-120 hingga ayat 123 insya-Allah. Ayat 120 hingga 123. Hari ini sahabat-sahabat sekalian, tajuk kita adalah nilai kemasyhuran yang diberkati oleh Allah Azza wa Jalla. Ya, nilai terkenal, masyhur dan diberkati, diberikan barakah oleh Allah Azza wa Jalla. Ya, di mana Ustazah mengangkat sahabat-sahabat sekalian kisah tentang, ya, Nabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Ya, tentang Nabi Ibrahim. Sebelum kita melihat kepada surah An-Nahl ini, surah An-Nahlu, ya, tuan-puan sekalian, Ustazah ingin merujuk terlebih dahulu kepada surah Asy-Syu'ara. Ya, yang ini dengar saja dulu, buat catatan, ya, boleh tengok kemudianlah. Ya. Pada surah Asy-Syu'ara ayat 83 hingga 84. Ya, di mana dengan jelas pada ayat tersebut kita dapati Nabi Ibrahim alaihissalam memang berdoa kepada Allah agar dirinya, namanya, ya, segala apalah tentang dia, tentang baginda Nabi Ibrahim ini akan terus menjadi sebutan yang baik, ya, kepada generasi-generasi dan umat-umat selepasnya. Allah Azza wa Jalla berfirman dalam surah Asy-Syu'ara ayat 83 hingga 84. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Rabbi hab li hukma wa alhiqni bis salihin waj'al li lisana sidqin fil akhirin. Ya Allah, kurniakanlah kepadaku kebijaksanaan, kurniakan kepada aku hikmah, wa alhiqni bis salihin, dan masukkanlah aku dalam golongan orang-orang yang saleh. Waj'alni lisana sidqin fil akhirin. Dan jadikanlah aku, ya Allah, lisana sidqin, sentiasa menjadi buah mulut, ya, menjadi bicara yang baik-baik. Fil akhirin, pada umat yang selepasnya, ya, pada orang lain. Jadi sahabat-sahabat sekalian, ya, ini adalah di antara keistimewaan, kelebihan yang diberikan oleh Allah Azza wa Jalla kepada Nabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, iaitu tuan-puan sekalian, diberikan kemasyhuran, ya, diberikan ingatan orang-orang terkemudian terhadap Nabi Ibrahim sendiri. Kalau kita lihat dari segi salawat, tuan-puan sekalian, salawat yang memang diajarkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam kepada umatnya adalah salawat Ibrahimiyah. Bila kita sebut tentang salawat Ibrahimiyah,
Selawat itu ada menyatakan ingatan kita kepada Nabi Ibrahim alaihissalatu wassalam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka hamidun majid. Ya, jadi ini di antara salawat, tuan puan sekalian, salawat Ibrahimiyah yang sangat digalakkan untuk kita memperbanyakkan. Kalau kita lihat dalam Al-Ma'thurat, ya, 10 kali waktu pagi, 10 kali pada waktu petang. Kalau banyak macam mana? Kalau banyak lagi baik. Ya, untuk kita melazimi salawat Ibrahimiyah yang memang lafaznya, tuan puan sekalian, diajarkan oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baik, sekarang mari kita lihat muka surat 281 bermula dengan ayat 120 hingga ayat 123. InsyaAllah kita akan baca sama-sama. A'udhu billahi minas syaitanir rajim. Inna Ibrahim kana ummatan qaninat. Inna Ibrahim kana ummatan qanitan lillahi hanifa wa lam yakun minal musyrikin syakiran li an'amihi ijtabahu wa hadahu ila siratin mustaqim وَآتَيْنَاهُ فِي الدُّنْيَا حَسَنَةً وَإِنَّهُ فِي الْآخِرَةِ لَمِنَ الصَّالِحِينَ ثُمَّ أَوْحَيْنَا إِلَيْكَ أَنِ اتَّبِعْ مِلَّةَ إِبْرَاهِيمَ حَنِيفًا وَمَا كَانَ مِنَ الْمُشْرِكِينَ. Sesungguhnya Ibrahim adalah seorang imam yang dapat dijadikan teladan, patuh kepada Allah dan Hanif. Dan dia bukanlah termasuk orang musyrik, yakni orang yang mempersekutukan Allah. Bahkan dia mensyukuri nikmat-nikmatnya. Allah telah memilihnya dan menunjukinya ke jalan yang lurus. Dan kami berikan kepadanya kebaikan di dunia dan sesungguhnya di akhirat, dia termasuk orang-orang yang saleh. Kemudian kami wahyukan kepadamu wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikutilah agama Ibrahim yang lurus dan dia bukanlah termasuk orang-orang musyrik. Baik sahabat-sahabat yang dikasihi sekalian, kita nak melihat dulu istilah ataupun kalimah-kalimah yang ada pada ayat-ayat yang telah kita bacakan tadi, kemudian baru kita huraikan ya penafsirannya insya-Allah. Pertama sekali sahabat-sahabat sekalian, ya, bila disebut perkataan kana ummatan, inna Ibrahim kana ummatan, ya, ini sedang menceritakan tentang Nabi Ibrahim alaihi salam. Nabi Ibrahim, tuan-puan sekalian, ada berapa orang? Ya, inna Ibrahim. Kita sedang cerita tentang Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim ni mewakili, Nabi Ibrahim ni seorang ke, dua orang ke, 10 orang ke. Jadi kita tahu daripada ayat ini, ini adalah cerita tentang seorang figure, seorang individu, seorang tokoh, seorang, iaitu Nabi Ibrahim alaihissalatu wassalam. Lalu apa makna ummatan? Kenapa Nabi Ibrahim dikatakan sebagai sebuah ummah? Kana ummatan. Padahal Nabi Ibrahim itu seorang. Sesuainya, maknanya kalau logiknya lah, kalau kita cakap pasal seorang, ya sahabat-sahabat, kita akan kata ustazah itu adalah seorang ibu. Ustazah itu adalah seorang anak perempuan. Ustazah itu adalah seorang wanita. Jadi maknanya kita cakap pasal ustazah, ya, kita fokus cakap pasal seorang. Tapi subhanallah tuan puan sekalian, pada ayat yang kita baca ini bercerita tentang seorang tapi dibawakan kalimah ia menggambarkan peribadi seorang itu, digambarkan dengan satu gambaran yang sangat hebat
iaitu ummatan. Sedangkan kita faham bila disebut tentang ummatan, ini menggambarkan satu jamaah, satu kumpulan manusia. Ya, satu golongan yang ramai, ya, ummatan. Subhanallah, sahabat-sahabat sekalian, di sinilah ya kita dapat melihat satu nilai yang sangat hebat, di mana Nabi Ibrahim dikatakan sebagai kana ummatan kerana ya dari segi balaghahnya, tuan-puan sekalian, kerana dia adalah, baginda adalah sosok laki-laki yang memiliki semua kriteria kebaikan yang mungkin berkumpul kepada satu ummah. Ya, katalah kumpulan tu ramai, ada 100 orang. Yang ini rajin, yang ini berani, yang ini baik hati, yang ini dermawan, yang ini bijak, yang ini lemah lembut, yang ini sopan santun. Ya, kita tak heran sebab ada 100 orang. Jadi terkumpul pada 100 orang pelbagai bentuk kebaikan. Tapi bila disebut inna Ibrahim kana ummatan, kana ummatan di sini memberi makna ya pada satu sosok tubuh, pada seorang individu yang bernama Nabi Ibrahim AS ini, padanya terkumpul kebaikan-kebaikan yang boleh kita dapati pada jumlah yang ramai, pada jamaah yang ramai. Bahkan di sana disebut kebaikan yang ada, keistimewaan yang ada pada Nabi Ibrahim AS ini dapat kita dapati pada ummah-ummah yang banyak. Pada ummah-ummah yang lain terkumpul pada Nabi Ibrahim. Masya Allah, subhanallah. Ya, ini yang kita harapkan tuan-puan sekalian. Kepada diri kita, pasti sahabat-sahabat kita takkan jadi macam Nabi Ibrahim. Takkan sampai level Nabi Ibrahim, ya, alaihi salatu wassalam. Tapi apa salahnya kita berdoa dengan doa surah Asy-Syu'ara tadi? Pada ayat 83 hingga 84, kita dapati masya-Allah terbukti sahabat-sahabat sekalian. Pada diri Nabi Ibrahim ini, tengok sampai Allah memujinya, Allah menjelaskan tentangnya. Allah menceritakan tentang sifat-sifatnya sekali, bagi pukal terus. Senang nak faham apa dia? Inna Ibrahim kana ummatan. Seluruh kebaikan terkumpul padanya. Masya Allah, subhanallah. Ya? Bahkan di sana makna ummah di sini tuan-puan sekalian juga memberi makna Nabi Ibrahim itu layak untuk dikatakan sebagai imam, sebagai pemimpin yang menjadi panutan kepada ramai orang sama ada sezaman dengan baginda ataupun ummah-ummah selepas baginda. Ya, dan baginda itu memiliki sahabat-sahabat sekalian kriteria uswah, contoh teladan yang baik kepada semua. Ya. Dan nama Nabi Ibrahim AS disebut dengan sebutan umat tadi kerana kesempurnaan yang ada pada baginda dan memiliki kombinasi banyak keutamaan yang hampir tidak dapat kita temukan hanya pada seorang individu. Ya. Kriteria keutamaan yang ada pada sosok Nabi Ibrahim AS ini tuan-puan sekalian, ia pernah dipuji. Kalau kita nak sebut, nak gambarkan tuan-puan sekalian, kita boleh melihat kepada satu syair ataupun perkataan Abu Nuwas ketika mana Abu Nuwas memuji Khalifah Harun al-Rashid. Nah, ini maknanya kita nak tengok ya macam mana pujian yang diberikan kepada Khalifah Harun al-Rashid. Pun begitu Khalifah Harun al-Rashid taklah sama ya seperti Nabi Ibrahim AS. Maknanya Nabi Ibrahim AS ni memiliki kombinasi kesempurnaan yang ada pada banyak, pada banyak orang, ramai orang, tapi ada pada Nabi Ibrahim AS seorang. Puji-pujian Abu Nuwas kepada Khalifah Harun al-Rashid adalah walaysa 'ala Allahi bimustankarin ay yajma' al-'alama fi wahidin. Bukan merupakan sesuatu yang dianggap mustahil ataupun ganjil bagi Allah Subhanahu wa ta'ala jika dia menyatukan alam pada satu sosok. Ya, dia nak puji Khalifah Harun al-Rashid.
Maknanya hebatnya khalifah ni, banyak kebaikan pada dia. Lalu Abu Nuwas puji, tak mustahil Allah nak letakkan alam itu pada satu individu, pada satu sosok. Itu gambaran puji-pujian lah ya. Adapun Nabi Ibrahim alaihissalam lebih hebat daripada itu tuan-puan sekalian. Sehingga Allah sendiri, Allah Azza wa Jalla menyatakan sifatnya, kriterianya dalam ayat yang kita bacakan sebentar tadi. Inna Ibrahima kana ummatan. Ya. Nabi Ibrahim, sahabat-sahabat sekalian, nanti kita akan lihat ya. Ada sembilan perkara. Ada sembilan perkara ataupun sembilan sifat yang pada ayat yang kita baca ini terzahir padanya sembilan sifat ataupun kriteria yang ada pada Nabi Ibrahim alaihissalam yang disebut dalam ayat tadi, kana ummatan. Ya, kita akan melihat kesembilan-sembilan kriteria dan sifat yang ada pada Nabi Ibrahim alaihissalam untuk sama-sama menjadi iktibar, ya, menjadi teladan kepada kita semua. Pun begitu, sebelum itu sahabat-sahabat sekalian, ya, Ustazah nak menjelaskan kenapa Nabi Ibrahim, ya, selalu kalau kita sebut tentang Nabi Ibrahim, dan kita akan bertemu dengan ayat wama kana minal musyrikin. Ya, penafian bahawa Nabi Ibrahim alaihissalam ini bukanlah daripada golongan orang-orang yang musyrik. Kita akan dapati dalam Al-Quran ada banyak, ya, tuan-puan sekalian, wama kana minal musyrikin. Nabi Ibrahim alaihissalam bukan daripada kalangan orang-orang musyrik. Kenapa kita banyak dapati ayat itu disandarkan, ya, maknanya menjelaskan tentang keadaan Nabi Ibrahim. Disebut secara berulang-ulang, selalu disebut. Kerana sahabat-sahabat sekalian, golongan Yahudi, golongan Nasrani, tuan-puan sekalian, selalu menyangka bahawa mereka juga berada di atas ataupun di bawah lindungan millah Nabi Ibrahim alaihissalam. Maknanya berada di bawah agama Nabi Ibrahim. Selalu orang Yahudi mendakwa demikian. Selalu orang Nasrani mendakwa demikian. Kalau kita pergi ke Palestin, contohnya sahabat-sahabat sekalian, ya, kita akan dapati seolah-olah macam kita berkongsilah dengan orang-orang Yahudi. Ya, orang Yahudi juga yang mendakwa Nabi Ibrahim ni nabi mereka. Ya, mereka mengikut agama Nabi Ibrahim dan sebagainya. Ya, ini dakwaan-dakwaan mereka. Dan dalam Al-Quran menjelaskan bahawa wa ma kana minal musyrikin. Nabi Ibrahim itu bukan orang musyrik. Nabi Ibrahim tidak pernah mengajak manusia untuk mensyirikkan Allah. Nabi Ibrahim itu mengajak manusia kepada agama yang hanif, agama yang tulus ikhlas, yang mentauhidkan Allah Azza wa Jalla. Ya, ini berkait juga dengan kisah orang Yahudi, orang Nasrani, tuan-puan sekalian, yang mereka turut, ya, seakan-akan macam menjulang, ya, Nabi Ibrahim alaihissalam, tetapi sebenarnya mereka tidak mengambil ajaran tauhid yang dibawa oleh Nabi Ibrahim alaihissalam. Baik, muslimin muslimat yang dikasihi sekalian, mari kita melihat kepada sembilan kriteria ataupun sifat yang kita pelajari daripada ayat yang kita bacakan sebentar tadi. Pertama sekali, tuan-puan sekalian, Nabi Ibrahim alaihissalam adalah bahagian dari sebuah ummah, di antara ummah-ummah, kerana kesempurnaannya dalam sifat-sifat kebaikan. Maknanya, Nabi Ibrahim alaihissalam adalah seorang imam yang menjadi contoh kepada umatnya dan umat-umat selepasnya. Ya, Nabi Ibrahim terkumpul padanya kesempurnaan sifat-sifat. Ya, bahkan sahabat-sahabat sekalian, ya, apa yang Ustazah pelajari juga pada ayat Inna Ibrahima kana ummatan ini, tuan-puan sekalian, ia memberikan satu simbolik kepada kita semua bahawa, ya, kebenaran itu tidak semestinya, ya, digambarkan dengan majoriti orang suka, majoriti orang follow, majoriti orang ikut, majoritilah, semua cerita tentang majoritilah, ya. So kita mungkin segelintir kita merasakan, oh, itu yang betul kot, kenapa ramai orang ikut dia? Itu yang betul kot, kenapa ramai orang suka? Itu macam demokrasi, kan, tuan-puan. Demokrasi ni sangat terkait dengan soal majoriti. Iaitu dalam fahaman demokrasi. Tapi dalam fahaman kebenaran, ya, kebenaran yang datang daripada Allah Azza wa Jalla, ia bukan diukur pada majoriti semata-mata. Bukan diukur pada majoriti, tuan-puan. Bahkan pada ayat ini kita lihat, Nabi Ibrahim tu sosok peribadi seorang saja,
Tapi ia mewakili kebenaran. Walaupun dia seorang, dia ada kekuatan. Kenapa kuat? Kerana bersama-sama dengan kebenaran. Bersama dengan kebenaran inilah, dengan kalimah tauhid yang dibawa, yang diyakini oleh Nabi Ibrahim AS, menggambarkan kekuatan tadi, kekuatan persis seperti mana kekuatan sebuah ummah. Jadi tuan puan sekalian, kita nak memahami kebenaran juga, jangan selalu terasa kebenaran ni pada suara yang ramai, pada ikutan yang ramai-ramai, ya, pada jumlah orang ramai yang suka dan sebagainya. Sebaliknya kebenaran ini jelas mestilah kembali kepada Al-Quran dan Sunnah Nabi SAW. Al-Quran, kebenaran ini mesti datang pada apa saja yang turun daripada Allah Azza wa Jalla. Itulah kebenaran, kebenaran yang jelas. Prinsipnya, ya, huraiannya jelas, bukan semata-mata ikut-ikut orang ramai, itu bukan kebenaran. Ya, kebenaran ini jelas, kebenaran itu jelas. Allahumma arinal haqqa haqqan warzuqna tiba'ah wa arinal batila batilan warzuqna jtinabah. Ya, akhir zaman tuan-puan sekalian, kadang-kadang kita rasa kita macam berseorangan. Ya, dekat satu rumah, satu keluarga, kita seorang je nak betul-betul kembali kepada agama Allah. Kita seorang nak jaga aurat baik-baik. Kita seorang je nak ajak manusia kepada Al-Quran dan sebagainya. Jangan rasa lemah. Ya, walaupun kita seorang, tak mesti yang ramai, 15 orang lagi, 20 orang lagi tu betul. Kita ni kena lihat kebenaran tadi kembali kepada Quran. Dan jangan rasa lemah. Kenapa? Nilai bersama dengan kebenaran ni nilai kekuatan. Sebab tu kita tengok rahsia inna Ibrahim kana ummatan. Ya, walaupun seorang tapi bersama dengan kebenaran, bersama dengan kebaikan, nilainya ibarat kekuatan satu himpunan manusia, kekuatan sebuah ummah. Ha, ini kita kena faham baik-baik. Kalau kita rasa kita lemah, tuan-puan sekalian, selalu tak terdaya, ya, tak dapat nak buat itu, nak buat ini, kebaikan tak boleh nak buat, kejahatan tak boleh nak tinggal, tengok balik. Kita bersama-sama dengan kebenaran ataupun tidak. Cari, ya, tuan-puan sekalian, cuba bersama dengan kebenaran, ia ada kekuatan yang luar biasa. Kita tengok macam mana para nabi, para rasul, orang-orang soleh yang membawa dakwah Islam, tuan-puan sekalian, yang menegakkan amar ma'ruf nahi mungkar, kadang-kadang golongan ini tidak ramai pun. Ya, tapi walaupun tidak ramai, kekuatannya luar biasa. Kenapa? Kerana bersama-sama dengan kebenaran yang datang daripada Allah Azza wa Jalla. Itu yang pertama. Yang kedua, muslimin muslimat sekalian, Nabi Ibrahim AS adalah sosok yang khusyuk dan taat kepada Allah Subhanahu wa Taala serta melaksanakan titah perintahnya. Ini kita dapati daripada ayat yang berbunyi qanitan lillah. Inna Ibrahim kana ummatan qanitan lillah. Ya, dipuji Nabi Ibrahim tuan-puan sekalian dengan sifatnya qanitan lillah. Pernah jumpa tak perkataan qanitah ini? Ya, banyak dalam Al-Quran. Qanitas, qanitah. Ya, banyak dalam Quran tuan-puan sekalian. Menggambarkan apa? Menggambarkan kekhusyukan. Khusyuk. Jiwanya khusyuk. Seluruh hidupnya khusyuk. Dan taat kepada Allah serta bersegera melaksanakan perintah Allah Azza wa Jalla. Inilah sifat yang ada pada Nabi Ibrahim. Ya, baginda terkenal. Ya, baginda insan yang hebat. Allah kumpulkan sangat banyak kombinasi kebaikan, kesempurnaan pada Nabi Ibrahim AS. Tapi kemasyhuran itu, ya, nikmat yang Allah berikan kepada baginda Nabi Ibrahim AS, tidak menjadikan baginda lupa diri. Tidak menjadikan baginda sombong dan bongkak. Ia tidak menjadikan baginda orang yang jauh daripada Allah. Tidak menjadikan baginda orang yang biasa-biasa. Tapi subhanallah tuan-puan sekalian, walaupun dilonggokkan segala kebaikan, kesempurnaan, kehebatan, keluar biasaan pada Nabi Ibrahim AS, tapi siapa Nabi Ibrahim? Hamba Allah yang qanit. Hamba Allah yang khusyuk, hamba Allah yang tunduk patuh, hamba Allah yang segera menunaikan segala titah perintah Allah Azza wa Jalla. Ini adalah satu kualiti yang kita cari sahabat-sahabat. Ya, walaupun mungkin kita lihat banyaknya nikmat yang diberikan oleh Allah, ya, kita lihat wah hebatnya, wah masyhurnya, macam-macam lah ya tuan-puan sekalian. Tapi semua itu, dia hanyalah satu ujian
yang dilihat sebagai sebuah ujian pada dirinya, sebaliknya dirinya tetap juga ia menjadi seorang hamba Allah yang benar-benar memberikan ketaatan khusyuk jiwa raganya ya kepada Allah Azza wa Jalla. Sebab cenderungnya sahabat-sahabat sekalian, orang yang beroleh nikmat yang banyak, orang yang masyhur, ya orang yang menjadi sebutan masyarakat, menjadi sebutan orang lain ni, kadang-kadang boleh tertimpa penyakit-penyakit ya yang tidak baik kepada tubuh ataupun kepada dirinya. Contohnya sum'ah, riya, ya hubbur riasah dan sebagainya. Tapi Nabi Ibrahim alaihi salatu wasalam dijelaskan oleh Allah, baginda adalah qanit. Qanitan lillah, orang yang benar-benar khusyuk kepada Allah. Tak cukup dengan itu tuan puan sekalian, pada sifat yang ketiga, Nabi Ibrahim alaihissalam adalah sosok yang hanif, yakni sangat jauh daripada syirik ya, dan merupakan orang yang benar-benar mentauhidkan Allah Azza wa Jalla. Ini gambaran ya, yang diberikan kepada Nabi Ibrahim. Begitu juga pada siri yang keempat, iaitu Nabi Ibrahim bukanlah termasuk orang-orang musyrik. Tetapi baginda adalah orang-orang yang mengesakan Allah Azza wa Jalla, baik ketika mana masih kecil mahupun ketika mana sudah dewasa. Ya, kita lihat tuan-puan sekalian, punyalah ikhlasnya Nabi Ibrahim ini. Ya, punyalah hanif. Betapa Nabi Ibrahim mentauhidkan Allah Azza wa Jalla, kita boleh lihat pada sebuah kisah ketika mana Nabi Ibrahim ya dihumbankan nak masukkan dalam api ya, dalam api yang panas membara, membakar. Kemudian datangnya Jibril alaihi salam kepada Nabi Ibrahim dan bertanya, apa yang kau nak minta tolong dengan aku, apa yang aku boleh tolong? Ya, apa yang kau nak minta tolong dengan aku? Padahal itu dalam keadaan yang sangat sukar, sahabat-sahabat sekalian. Ya, dalam keadaan yang sedang diuji. Ya, api yang sedang membakar. Pasti ada rasa takut dan sebagainya, bimbang, gelisah, apa akan jadi dan sebagainya. Maknanya itu pada satu tahap, klimaks tuan-puan sekalian, kesukaran. Ya, ujian yang sangat berat. Lalu datang Malaikat Jibril dan bertanya, apa yang kamu nak minta tolong dengan aku? Tapi pada waktu yang sangat sukar, waktu yang sangat genting pun tuan-puan sekalian, Nabi Ibrahim alaihi salatu wasalam masih boleh berfikir dengan baik, masih boleh menjaga iman ketauhidan dengan benar-benar, dengan sungguh-sungguh. Sehingga Nabi Ibrahim alaihi salam mengatakan, kalau untuk minta tolong dengan kamu wahai Jibril, aku tak ada urusan apa-apa. Aku tak ada selera, aku tak ada teringin, aku tak ada terfikir okay, nak minta tolong dengan kamu. Tapi kalau minta tolong dengan Allah, ya, kepadanya lah aku bersandar, kepadanya lah aku bergantung, kepadanya lah aku minta tolong. Tapi kalau dengan kamu Jibril, aku tak minta tolong apa-apa. Dengan Allah, ya, aku minta tolong. Masya Allah, subhanallah. Walaupun kita rasa benda tu macam kecil je, ya. Kita rasa benda tu macam tak ada apa-apa pun. Tapi bagi Nabi Ibrahim alaihissalatu wassalam, tuan-puan sekalian, di sana ada satu garis halus sangat. Ya, satu ada garis halus yang memisahkan, yang memberikan makna yang sebenar kepada tauhid tadi. Halus sangat tuan-puan. Soal apa? Aku tak minta tolong dengan makhluk. Aku minta tolong dengan manusia. Aku tak nak di waktu yang sangat genting ini, yang tak tahu hidup ke mati lepas ini, tiba-tiba aku merasakan satu i'tiqad, satu kepercayaan ataupun kesungguhan untuk minta tolong dengan Malaikat Jibril yang merupakan makhluk Allah juga. Aku tak nak aku bersungguh-sungguh sangat minta tolong dengan makhluk pada waktu yang genting ini. Aku kena betul-betul meletakkan pergantungan, ya, memohon pertolongan hanya kepada Allah Azza wa Jalla. Ini gambaran sahabat-sahabat sekalian betapa dahsyat dan hebatnya ya tauhid yang diimani, diyakini, ya diperjuangkan oleh Nabi Ibrahim alaihi salatu wasalam. Sama sekali ya bukan daripada golongan yang mensyirikkan Allah. Ini ada satu pengajaran yang besar yang sepatutnya ya diambil pengajaran
oleh orang-orang Yahudi dan Nasrani, tuan-puan sekalian. Ya, mereka mengatakan mereka bersama dengan Nabi Ibrahim, mereka berada di bawah millah Nabi Ibrahim, tapi sebenar-benarnya tidak. Kenapa? Kerana kalau benarlah berada di bawah millah Nabi Ibrahim AS, langsung tidak ada mensyirikkan Allah, mesti bersama-sama dengan agama yang hanif, yang diturunkan, yang dibawa kemudian oleh Nabi SAW, iaitu ya mukhlishalahuddin, ikhlas dalam beragama dan tidak mensyirikkan Allah dengan sesuatu apapun. Itu yang keempat. Lalu datang sahabat-sahabat sekalian kepada sifat yang kelima. Pada ayat yang ke-121. A'udzubillahi minasyaitanirrajim. Syakiran li'an'umih. Ya, datang sifat yang kelima. Syakiran li'an'umih. Apa maksud dia? Syakiran li'an umih ini memberikan gambaran bahawa Nabi Ibrahim alaihissalatu wassalam adalah sosok yang senantiasa mensyukuri nikmat-nikmat Allah Subhanahu wa taala kepadanya. Ya. Jadi ini adalah satu pujian, ya, gambaran kepada sifat Nabi Ibrahim alaihissalatu wassalam. Baginda adalah orang yang sentiasa mensyukuri nikmat-nikmat Allah Azza wa Jalla. Kalau kita tengok, ya, tuan-puan sekalian, pada syakiran li'an'umih, ya, maksudnya menggunakan perkataan an'um. Tengok kat situ, ya, an'um. Nikmat-nikmat ni boleh sebut sebagai ni'am, boleh. Ni'mah, boleh. Ni'mah, jamaknya ni'am, boleh. Tapi di sini disebut an'um. Ya, menggambarkan nikmat-nikmat juga. Pemilihan kalimah tuan-puan sekalian, an'um ini, ia dibincangkan oleh ulama khususnya dari segi balaghahnya, ya, dari segi bahasanya. An'um ini adalah jamak qillah. Jamak qillah maknanya minor plural, ya. Minor plural ni maksud dia jamak qillah, dia jamak tapi menggambarkan sedikit, ya. Jadi makna jamak qillah ataupun an'um tadi tuan-puan sekalian, maksud dia apa dia? Nabi Ibrahim alaihissalatu wassalam ini senantiasa mensyukuri nikmat Allah meskipun sedikit, apatah lagi nikmat yang banyak. Ha, masya Allah, ya, hanya pada perkataan an'um itu memberikan gambaran yang sangat hebat. Ya, Nabi Ibrahim alaihissalatu wassalam adalah seorang pensyukur kepada nikmat-nikmat yang Allah beri. Bersyukur yang bagaimana? Bersyukur pada nikmat yang walaupun kecil pada pandangan manusia, walaupun nampak sedikit, Nabi Ibrahim tidak pernah gagal untuk mensyukurinya, bahkan apatah lagi dengan nikmat-nikmat yang banyak. Ya. Jadi sahabat-sahabat sekalian, di tengah-tengah ni, tuan-puan sekalian, benda paling susah nak jumpa atas dunia ni adalah, golongan paling susah nak jumpa atas dunia adalah golongan yang bersyukur. Ya, bukan golongan yang sabar. Ya, kita tak jumpa pada Quran, ya, ataupun kita ustazah tak jumpa, ya, jarang kita jumpa dalam Quran ketika mana menyebut tentang sabar, ada disebut tentang perkataan qalil, sedikit. Ya, maknanya insya-Allah potensi untuk orang sabar tu insya-Allah ramai, insya-Allah boleh ramai orang sabar insya-Allah. Ya, diberikan macam-macam saranan, rahsia, ramuan bagaimana nak jadi orang sabar. Wabashshiris sabirin, dalam surah Al-Baqarah sebut allazina idza asabathum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ada lagi disebut wasta'inu bis-sabri was-salah. Ada lagi disebut innallaha ma'as sabirin, ya, banyak juga, ya, sahabat-sahabat sekalian. Ada disebut innahu mayyattaqi wa yasbir. Tapi bila sebut tentang syukur, kita akan dapati banyak ayat yang menyebut wa qalilum min ibadiyasyakur. Ya, sangat sedikit yang bersyukur, sangat sedikit yang bersyukur, sehingga didapati sedikit yang bersyukur. Contoh, ya, pada ayat yang menyebut tentang kerja jahat syaitan yang sentiasa nak menggoda manusia dari depan, belakang, kiri, kanan, sehingga kamu dapati sangat sedikit yang bersyukur. Jadi tuan-puan sekalian, golongan yang sedikit yang kita jumpa kat dunia ni, siapa dia? Golongan yang bersyukur. Kerana Allah sebut dah, sangat sikit yang bersyukur, sikit sangat yang bersyukur. Di tengah-tengah sikitnya yang bersyukur tu tuan-puan sekalian, marilah kita menjadikan Nabi Ibrahim alaihissalam sebagai contoh. Contoh apa dia? Ini dia.
antara contoh hamba Allah yang subhanallah tuan puan sekalian, syakiran li an'ami, disebut. Disebut satu sifat, satu kriteria, sangat bersyukur pada Allah. Pada benda yang nampak kecil pun bersyukur, apatah lagi yang besar. Jadi sahabat-sahabat sekalian, ini di antara sifat yang harus kita pelajari. Ya, yang harus kita ambil iktibar di tengah-tengah kemasyhuran Nabi Ibrahim, sehingga namanya disebut dalam salawat Ibrahimiyah, ya, sehingga namanya sentiasa dikenang oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, disebut dalam Al-Quran pada banyak surah tuan-puan sekalian. Tapi kita jangan lupa, nilai yang wajar kita contohi pada Nabi Ibrahim alaihi salatu wasallam adalah syukurnya. Sifat syukur yang ada pada Nabi Ibrahim. Ya, lalu dia menjadi hamba Allah yang qanitan lillah, yang khusyuk kepada Allah, yang patuh kepada Allah. Yang keenam tuan-puan sekalian, Allah Azza wa Jalla telah memilih Nabi Ibrahim alaihi salatu wasallam sebagai seorang nabi. Ya, sebagaimana yang kita lihat pada ayat yang ke-121. Ijtabahu wa hadahu ila siratim mustaqim. Allah telah pilih Nabi Ibrahim. Ya, Allah pilih Nabi Ibrahim AS sebagai seorang nabi. Dan Allah memberikan Nabi Ibrahim, ini poin yang ketujuh, sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala menunjuki Nabi Ibrahim AS kepada jalan yang lurus, iaitu jalan lurus, ya, dalam berdakwah kepada Allah Subhanahu wa taala, mengajak kepada agama yang hak, serta ya meletakkan dalam diri Nabi Ibrahim rasa benci kepada agama-agama, kepercayaan-kepercayaan yang batil. Ya, maka inilah jalan lurus yang diberikan hidayah, petunjuk oleh Allah Subhanahu wa taala kepada Nabi Ibrahim alaihi salam. Dipilih menjadi nabi dan diberikan petunjuk untuk melaksanakan tugas dakwah, tanggungjawab dakwah. Diberikan rasa cinta untuk berdakwah, mengajak manusia kepada Allah al-haq, dan meletakkan rasa benci dalam jiwa Nabi Ibrahim alaihi salam kepada kepercayaan-kepercayaan yang batil. Yang ke-8, sahabat-sahabat sekalian, pada ayat yang ke-123. Wa atainahu fid dunya hasanah. Allah Azza wa Jalla memberikan Nabi Ibrahim alaihi salam kebaikan di dunia. Ya, kita dapati Allah Subhanahu wa taala menjadikan Nabi Ibrahim alaihi salam dicintai oleh manusia. Ya, setiap penganut agama tuan-puan sekalian mengakui bahawa Nabi Ibrahim AS adalah seorang hamba Allah yang baik. Ya, kenapa orang Yahudi pun nak letak Nabi Ibrahim juga, ya, sebut Nabi Ibrahim juga, nak junjung Nabi Ibrahim juga, nak julang nama Nabi Ibrahim juga? Kerana semua masing-masing tidak boleh menafikan Nabi Ibrahim AS memang seorang insan yang baik. Masya Allah, subhanallah. Ya, sampai begitu sekali tuan-puan sekalian. Setiap penganut agama, disebut dalam kitab tafsir, setiap penganut agama mengakui Nabi Ibrahim AS itu adalah insan yang baik. Sama ada mereka kaum muslimin ke, kaum Yahudi ke, maupun umat Nasrani. Ya, bahkan kaum kafir Quraisy, segenap bangsa Arab, mereka itu memiliki kebanggaan pada Nabi Ibrahim AS. Ya, inilah subhanallah hebatnya doa, ya, yang disebut dalam surah Asy-Syu'ara ayat 84 itu. Sahabat-sahabat, jangan tangguh, jangan tunda, hafazkan doa surah Asy-Syu'ara ayat 84. Ya, mudah-mudahan kita menjadi buah tutur yang baik bagi orang-orang yang datang kemudian. Ya, bukan semata-mata, ini bukan makna kita nak glamour, nak popular ke apa, tak, ya tuan-puan. Tapi sebenarnya kita berharap kepada Allah agar sebuah kehidupan yang Allah berikan kepada kita ini mudah-mudahan dapat menjadi contoh teladan yang baik, ya, kepada orang-orang selanjutnya. Tengok macam mana para imam tuan-puan sekalian, Imam Nawawi rahimahullah sebagai contoh, ya, walaupun kita tak pernah tengok pun, Imam Syafi'i rahimahullah tak pernah jumpa pun, bukan sezaman dengan kita, tapi terus menjadi sebutan. Ya, ilmu yang mereka sampaikan, yang mereka kaji, ilmu yang ada pada mereka terus dimanfaatkan
sampai ke hari ini. Masya Allah, subhanallah, dahsyatnya, luar biasanya jariah. Pahala jariah yang Allah berikan kepada mereka. Bukan untuk dibangga-banggakan tuan puan, tapi inilah konteks yang kita kena fahami. Ada pendiri, tuan yang empunya kemasyhuran, tuan yang empunya, ya Allah pinjamkan kebaikan-kebaikan, kehebatan. Diri mereka itu sentiasa berada dalam keadaan khusyuk, patuh, tunduk, takut kepada Allah Azza wa Jalla. Nah, ini kena faham betul-betul maksud dan konteks ia kemasyhuran yang diberkati tadi. Dan pada kriteria yang ke-9, iaitu yang terakhir yang kita nak sebut pada hari ini tuan puan, ialah ya pada ayat 122, a'udzubillahi minasyaitanir rajim, wa innahu fil akhirati laminas salihin. Dan Nabi Ibrahim alaihissalam di akhirat adalah termasuk golongan orang-orang yang saleh. Ya. Ini adalah tawaduk yang ada pada para anbiya, yang selalu berdoa wa alhiqni minas salihin, ya Allah masukkanlah aku dalam golongan orang-orang yang saleh. Padahal para anbiya itu adalah ketua kepada orang-orang yang saleh, ikutan kepada orang-orang yang saleh, tapi dalam doa mereka masya-Allah menunjukkan tawaduknya. Ia menunjukkan rasa kehambaan kepada Allah Azza wa Jalla. Ya Allah, masukkanlah dalam golongan orang-orang yang saleh, ya Allah. Padahal makamnya bukan makam yang sedemikian ya tuan puan. Ini para anbiya, para rasul. Ya, ibarat macam kita lah. Kalau cakap, ya Allah masukkanlah dalam golongan orang-orang soleh. Rasa macam tak kick lah doa tu. Ya, patutnya letaklah, ya Allah masukkanlah aku dalam golongan para anbiya, para mursalin. Itu kita tuan puan. Ya, padahal tengok macam mana para nabi berdoa. Nabi Yusuf dalam surah Yusuf disebutkan doa Nabi Yusuf, wa alhiqni bisalihin. Ya, ya Allah, masukkanlah aku dalam golongan orang-orang yang soleh. Padahal ya, keadaan Nabi Ibrahim alaihissalam, keadaan Nabi Yusuf itu adalah berada pada derajat yang tinggi di kalangan orang-orang yang soleh. Jadi sahabat-sahabat sekalian, ini adalah keluhuran, keikhlasan, ya, tawaduk yang ada pada para anbiya yang harus kita contohi. Dan ustazah berhenti setakat ini, insyaAllah kita akan sambung pada pagi esok, ya, pada ayat yang sama, surah yang sama. Dan kepada muslimin-muslimat, ya, ustazah menjemput pukul 9 pagi ini untuk bersama-sama dengan ustazah dalam satu tazkirah, ya, ataupun kuliah tuan puan sekalian, yang dibawakan oleh Jabatan Perkhidmatan Awam, ya, petajuk dia, yang dibawakan oleh Jabatan Perkhidmatan Awam, ya, oleh Surau Omar Abdul Aziz, dengan tajuknya Mencari Kedamaian Melalui Al-Quran, ya, pada jam 9 pagi nanti. InsyaAllah ustazah akan sharekan di Facebook page ustazah. Jadi bersedia 9 pagi untuk kita sama-sama mencari kedamaian dengan Al-Quran. Wallahu ta'ala a'lam. Terima kasih sahabat-sahabat sekalian. Astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim li walakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. InsyaAllah pada pagi esok saya akan kongsikan, ya, poster, link untuk pendaftaran daurah Tahfizul Quran, pendaftaran community tahfiz bersama-sama dengan Madinatul Hufaz. Ya, kita akan jelaskan pada pagi esok insyaAllah. Jadi siap sedia untuk sama-sama mendaftar dalam daurah hafaz Quran dan juga mendaftar bersama-sama dengan community Madinatul Hufaz. Wallahu ta'ala a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita tangguhkan dengan suratul az dan tasbih kafarah. Alhamdulillah, dikejutkan Allah meninggalkan lena yang panjang. Dingin air wudukku, titisan menggugur dosa. Alhamdulillah atas hidayah. Subhanallah, agungnya kuasamu.
kebesaran-Mu ya Allah. Tangisku memuji-Mu, meruntun di jiwa. Subhanallah atas hidayah. Mihrabul Quran, ku jiwai kalam-Mu yang suci, penawar hidup dan matiku, suluhan hidup dan hati. Mihrabul Quran, menikmati hikmah yang terpuji, nilai hidup damai terisi. Subhanallah walhamdulillah. Alhamdulillah, dikejutkan Allah meninggalkan lena yang panjang. Dingin air wudhuku, dipisan menggugur dosa. Alhamdulillah atas hidayah. Subhanallah, agungnya kuasa-Mu, hebat kebesaran-Mu ya Allah. Tangisku memuji-Mu, meruntun di jiwa. Subhanallah atas hidayah. Subhanallah, alhamdulillah. Subhanallah, alhamdulillah. Subhanallah, alhamdulillah. Subhanallah, alhamdulillah. Mihrabul Quran, ku jiwai kalam-Mu yang suci, penawar hidup dan matiku, suluhan hidup dan hati. Mihrabul Quran, menikmati hikmah yang terpuji, nilai hidup damai terisi. Subhanallah walhamdulillah. Hasbunallah wa ni'mal wakil, cukup denganmu untuk hidupku, siang dan malamku, suka dan dukaku. Dengan kalam-Mu aku bahagia ya Allah. Quran, ku jiwai kalam-Mu
hatiku, suluhan hidup dan hati. Mihrabul Quran, menikmati hikmah yang terpuji. Nilai hidup damai terisi. Subhanallah walhamdulillah. Alhamdulillah, dikejutkan Allah meninggalkan lena yang panjang. Ingin air wudukku dipisan menggugur dosa. Alhamdulillah atas hidayah. Subhanallah, agungnya kuasamu, hebat kebesaranmu ya Allah. Tangisku memujimu, meruntun di jiwa. Subhanallah atas hidayah. Subhanallah, alhamdulillah. Subhanallah, alhamdulillah. Subhanallah, alhamdulillah. Subhanallah, alhamdulillah. Mihrabul Quran, ku jiwai kalammu yang suci. Penawar hidup dan matiku, suluhan hidup dan hati. Mihrabul Quran, menikmati hikmah yang terpuji. Hidup damai terisi. Subhanallah walhamdulillah. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Cukup denganmu untuk hidupku, siang dan malamku, suka dan dukaku. Kalamu aku bahagia.